Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos nos amigo Dave Leer, kende ta un scout di baseball aki na Aruba, cu kende nos bay conversa awe den Time Out. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta conversando cu Dave Leer. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señor Dave Leer. Dave, bon tardi. Bon tardi, Claret. I bon tardi na tur bo oyentenan i danki pa e spasio, Claret. Wak, bo mes sa, unda bo t'ei, no sa kos bon ta pasando. I nos, by the way, m'a tende algo, m'a weita algo tokante, bo tin un yu tungando beisbòl? Si, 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 e ta, e tin diesdos aña, ta tonga kibou ku yu diesdos, dus diesun diesdos aña, i tambe e ta bai bin Merka, e ta train na Merka tambe, dus e tin un tiki talento, nos a bes ta purba poko poko desaroy'é pa wak kiko e por bira. Awo, el a hunga den selekshon resientemente, korekto? Kon a bai ku nan? Well, no, Wak, e no a hunga Little League bou pasobra e ta ta na Merka e temporada full. E a djis hunga kuater wega, pero nan ke men no ta sufisiente pa representá pa hunga selekshon ki bou. Dus ora el a wara wala te ora nos a tin e oportunidat pa bai biaha ku ku Babe Ruth, nan forma un team ki bou. I nos a tuma e chèns tòg pa haña e chèns pa eksperensiá un hungamentu di bala i no train train so. Dus pasei nos a mawor aserká dor di Jordano Ruiz pa pa nos si mi ke join pa bai Bahamas. E ora nos a tuma e chèns, el a haña e chèns pa bai Bahamas. I nos a sali kampion. Dus e team ta ta bon team, ku no a buta team den otro, tur hende a hasi nan a hasi nan parti, a kontribuí masalmente. E picheo ta ta bon, e bateria ta bon. Dus tur hende a hasi nan trabou i nos a logra e viktoria. Bo sa shortstop bo yuda hunga, right? Si, si, si. Bo sa ku shortstop ta un di posishonnan di klave den beisbòl. Uno e ta e ta èngel e ta koordiná riba tereno. Si, mi ta kere ya, juist wanneer mi ta bo ta wak tin bia e bo mester wak e abilidadesnan di e e hungador i si si nan tin un tiki di atletismo of un atleta den nan, nan por hunga e posishon i hunga i yuda hopi ku e posishon ei. Dus Sai hopi bia nan ta wak e nan ta bisa e miho atleta nan ta pone den shortstop pasobra nan por kore na banda, nan por kore, nan por tira i nan ta kome den wega. Dus hopi bia mi ta kere pasai nos ta desaroya e muchanan di fidiamento tur hende bo ta pone den shortstop djei bo ta wak unda nan por bai den nan proseso di di desaroyo den beisbòl. Bo yu mes, ban keda un rato riba bo yu pasobra m'a wete un par di video di dje e ta mustra mi interesante. Unda segun bo e falta desaroyo? Wel, mi ta kere, ya, mas comprende e wega, bo sa. Y ami ta kere pasey nos tin, ami ta haña nos un, nos peloteronan na Aruba tin e advantage ey cu toch, bo sa, nos ta sigui scol y deporte y usa bo inteligencia den baseball, bo sa. Esey ta yuda bo, duna bo edge tambe riba dje. Dus, comprende wega. Kon ta bisa antisipá wega promé, antisipá hugadanan promé ke pasa. Esei ta duna bo edge i pone bo kla pa pa tur hugada. Dus mi ta kere esei nos peloteronan mester bai focus di yòn kaba. Di riba e konen ku bo por duna bo edge di bia. Paso manera mi ta bisa ama ama firma i den mi tempu ta ta gewoon raw talent, pero awor muchanan ta wòrdu desaroyá mas trempan. Nan tin YouTube, nan tin yen kos online i tur e konen mi mester usa nan den nan den nan advantage pa bai pa bai move mas lihé den beisbòl. Bai pa yu Merka den kiko kiko la bai partisipá? Mi la bai un akademia abou, mi a bai un tryout un zomer, no un tryout, un sort camp, un camp abou un zomer i e ta seka e meneer Fortuna i kon el a keda el a keda dos siman abou train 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 djei e meneer a gust'é, dus e meneer ke men e lo ke lo lo kier sigui pa e trainingnan pa desaroy'é i wak kiko e por bira òf den su deseonan komo pelotero wak kiko ke yega i kiko ke logra den su bida. Dus ora bo sa ta tin un no ta djis un pensamento fácil òf un desishon fácil pero bo sa bo ta papia ku mucha wak tur mucha ke un bala pero ègt nan mester kier paso tòg nan ta yòn i nan ta fo'i kas dus bo ta keda monitor i i nan mester kier. Esei ta hopi importante pero wak e disiplina ku e desaroyo i e trainingnan Tambe nos tin e kinan, pero kinan tòg nan por bisa nan por laga slèk, awe no, awe si, i esei ta e parti ku no ta tin na Merka. Dus e mester lanta lanta hasi su spòrt, mèrdia e ta haña chèns di hasi su lès, dus e ta e ta un e ta rekerí un disiplina. I esei a gusta e bou ku e ta tin e disiplina ei pa pa form'é tambe, no? Klaro. Awo, e mes, e ta gusta? Masha hopi mes mi ta kere esei ta hopi primordial i hopi importante pa tur mayor. Pasobra bo no por hasi ko forsá ku bo yunan òf nan mester gusta. Si bo no gusta un ko, bo no ta bai hasi ku plaser i ku gustu. Ok. Televidente, laga nos bai punta e mout kortiku asina ke nos bin bèk nos di mas ku Dave Laird ku ta scout di Washington Nationals. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Dave, laga mi hasi un pregunta. Kon ta bayendo ku e muchanan ku bo ta ku bo ta bezig ta scout aki na Aruba? Wel, bo sa, mi a wak, mi a volg e Interleague, bo sa wak un par di, ta tin par di talentonan, bo sa bo ta bezig ta a wak, bo ta traha raport riba nan. Mi a haña e Interleague hopi interesante ku a hungadónan nobo tambe ku ta biniendo. Ya, nos a focus door cu depende e e con con nan ta bayendo y cua cu cen cu tur team tin, nos ta bezig ta wak e muchanan un tiki mas yong. Dus mas esey hopi interesante cu nos ta bezig ta wak e muchanan di diesdos, diestres aña caba y mas wak hopi Aruba tin hopi talento. Dus bo sa, bo ta keda wak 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 monitor ken ta ken, traha bo rapport riba nan y keda follow nan. Dus esey mas haña hopi interesante. Jammer genoeg mi no haña chèns di bai un par di weganan di selekshon afó pa wak na Kòrsou òf diferente kamindanan. Ya, bo no bai tur kaminda tampoko, dus bo mester priorita hasi prioridat kua òf unda bo ta bai. Pero loke mi a wak kinan na Aruba, nos tin, nos tin, ta mustra bon, futuro ta mustra bon. Ki reakshon bo ta hayando for di Nationals di di peloteronan di nos banda di Aruba aki? Mi ta kere nan ta kua nan bista riba kua ku loke Aruba por ofresé ta hopi positif. Kasualidat m'a haña un par di konan di Jofrem ku ta bayendo hopi bon el a el a sali pitcher of the week of the week e siman ku a pasa ei. Dus mi ta kere konan hopi bon ta nos nos peloteronan ta ta lusiendo ei fu. Dus tin bon komentario i ya mi ta kere semper mi ta habi haña hopi petishon pa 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 nan pa e hefenan to bin wak. Dus ya, mi mester buska i wak ègt kon nan pone un grupo huntu pa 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 nan bin wak. Kasalidat mi tin algo planeá pa ougùstus, dus dus keda pendiente ku mi tin un hefe òf un un cross checker ta bai bin pa nos wak un par di mucha. Wow, wow, tremendo pasobra ku wak dado momento manera e situashon ta den sierto paisnan Aruba lo por bira un di nan hubnan importante. Mi ta kere tambe, mi ta kere manera corona a bin aden nos a perde pasobra nos ta ta un hub pa Venezuela, dus hopi di e e teamnan of e hendenan na e academianan na Venezuela ta ta pone e showcasenan na Aruba, djei nan cuminsa bay Colombia, dus mi ta kere di ora e fronteranan habi bek of nos tin e relacion bek cu cu Venezuela mi ta kere esey por ta un opcion pasobra ta mas cerca y mi ta kere ta mas barata pa nan pasobra cu ta mas cerca, dus mi ta kere echt letterlijk nos por bira un hub. Y tambe nos mester cuminsa focus den e deporte di di diferente sport. Bo por bira un, you know, vacation sport island, you know. Bo por cuminsa haci toernooi cu bou tambe, tur tur zomer of algo. Hopi zomer a nos ta bay afo. Dicon nos no por pone algo kinan pa hende wak y tambe duna exposicion na nos peloteronan local y nos por nos por hunga contra otro teamnan internacional kinan na Aruba mes. Duna nos pueblo tambe algo pa wak. Dado momento mi ke bai dis wak si por por los algun kos di augustus ei. Kua di nan, kua di bo hefenan of kua di esunnan ku ta trahando kuné ta bini Aruba? Lo bo tin pensá pa trese Aruba? Kua ki? Sorry, sorry. Kua di e scoutnan bo, mi ta kalkulá ta bo hefe aynan na Merka, un mas alto ku bo, pa bin Aruba. Ken bo tin pensá? Ya, normal mi ta mi ta traha ku un di mi koleganan ku ta traha bon ku mi semper ke bin e ora ei mi ta ta trata di Alex Rodriguez. Dus semper e ta den kontak ku mi i semper ta puntrando mi ki tin pa e bin wak. Pasobra dor ku mi tin Aruba ku Kòrsou semper e ta puntrando mi ki ki tin i pa nos bai òf nos ta e ta bin kinan na Aruba òf nos ta regla algu na Kòrsou. Dus A-Rod? semper mi ta den den kombersashon kuné. A-Rod nos ta papia dje? Abli? A-Rod? No, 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 no. No, mi sa, mi sa. Eh, oh, lo. E ta algo, e ta algo gigante. Esei ta algo Sí. manera. No, pero e, Da e bai. guy ki ta hopi clave, e ta hopi clave y el a echt gusta e peloteronan di Aruba. Y ora e wak un, ora e wak un jugador echt e guste, e ta bai all out p'e y, y nos, y, y nos ta firm'é. Dus ei, mi trabou ta pa mi por traha mi rapportnan y bende e, Bende e pelotero asina bon ku pa ora e bin wak e ta djis bisa mi si, firma. I hopi bia nan ta loke ami gusta i ègt kier, nan ta bai nan ta bai di akuerdo kuné. Dus esei mi ta bezig ta djis akumulando tur e reportnan i gegevens i wak e muchanan djei pa nos pone un bon kos den otro. Washington Nationals kisas tin un tin un bista riba Aruba pa bin ku algo standard vast akinan? Ja, mi ta kere semper e oportunidadnan ei t'ei, pero mi ta kere bo mester structur'é i formul'é i pone bon den otro. Paso ora bo ke invertí, bo ke invertí den algo bon i duradero. Mi ta kere nos mester bai wak mas den tin un vision pa mi ta kere Aruba mester crea tur e asociacionnan i organisacionnan mester tin un vision un vision pa unda nan ke bai ku beisbol i unda ku nos ke ta aki dies aña. Mi ta kere nos ta bayendo un bon direccion y ta birando competativ. Mi ta wak ta tin hopi travels teams, hopi biahamento, pero mi ta kere nos mester cera cabes hunto y structure bon y ban ban competi efo. Nos ta bay participa mas, nos mester bay cuminsa competi y nos por cuminsa cerca akinan na cas mes, ban cuminsa competi na Corsou. Djai nos ta sigui bay otro caminanan. Dus nos no tin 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 material na Aruba y tin posibilidades tur caminda, pero nos mester bay structur'é y prepará p'e. Ba dal, ba dal e clavo riba e cabeza, hermano. Televidente, structuracion di nos baseball ta clave na e momentonan aki. Nos, nos hermano Isla Corsou a coy e toro na su cacho y mira e resultado cu nan tin den e ultimo añanan aki. Mester cuanto biaha caba nan sali den campeon di nos area. Pero nos tambe por y nos tin tur cos den cas pa producié y pa hacié la manera debe ser. Solamente sinta hunto y ban pone bista den mes direccion. Dave, masha masha danki pa bo aporte awe swa. Hopi exito uno cu bo yu y tambe cu e trabaonan cu bo ta haciendo. Thank you.